Тӱрчедең пу ікі хадылығ туразар Асхыстағы лицей-интернаттың иң кічіг ӱгренҷілері кірерлер. Че пӱдірілген ол школа чіли нимес, мында хоза ӱгредіг пирілҷең, олғаннарның чайаачы оңдайларын тилітчеңнер. Ол туста кічіг класстар пілістер алғаннар олған садында, че 2007 чылда пеер кӧскеннер. Улуғ нимес кабинеттер класстарға килістіре тимнел парғаннар. Мында чарых, истіг. Сағам пу школа наа ӱгредіг чылына тимде. Олғаннарны кибірлі ікі смена чарып ӱгредерлер. Наа ӱгредіг чылында прай 495 ӱгренҷіні сағыпчалар. Пылтыр 470 полған. Олар 17 класс орнына 19-ха чарыларлар. Иң улуғ класста 32 пала ӱгренер. Пар 22, 24 орыннығ кабинеттер, ідӧк 16 ла пала кӧріл парған класс. Аны кирексіпче закон. Хазыхтаң ойын пала ӱгренчетсе, класста 20-дең кӧп ӱгренҷі полбасха кирек. Хоза кабинеттер тап, хоза класстар асчабыс. Тігі чылдаң сығара. Мының алнында тӧртер класс полҷаң, ам піс пизер класс ӱгретчебіс палаларды. А анзы иди дее полза, класстарда пістің 30-ар пала, пис класста полза. Мин сағынчатхабыс, пірее 28-ер, 26-лар пала полар. Чох, Асхыста пала кӧптең, кӧптең кӧп полча. Хакас палалар кӧп полча. Хакас класстары пістің улуғ. Халғанҷы чылларда пасха школаларда даа ӱгренҷілер саны хозылчатханы таныхталча. Асхысты алза, аймах кіні позы даа илееде ӧс парыбысхан. 19 наа орамы пічікке кирілген, аның кічіг чуртағҷылары ідӧк пу школа чӧрерге правалығлар. Ағаа хоза пасха даа аалларның іҷе-пабалары палаларын пеер кирерге кӱстенчелер, прай кирек пічіктернең айланчалар. Асхыстағы лицей-интернат хазнабыстың артых ӱгредіг заведениелері санына кірген. Мында тирең пілістіг ӱгретчілер істенчелер. Тӧреен тілге дее мында алынҷа хайығ салылча. Наа ӱгредіг чылында 15 хакас клазы полар, олар чарылчалар ікі ӧме: пос тілін чахсы паза уйан пілчеткеннерге. Хайда палалар хакас тілін уйан арах пілчелер, олар парыбысчалар пасха ӱгретчізер. Анда піс кир салғабыс, пірее ікінҷі, ӱзінҷі чылы апарча полыбыс. Алынҷа ӱгретчілер пістің тоғынчалар подгруппаларда. Ол ӱгретчілернің класстары чоғыл. Анаң ары уроктарға оларға тимненіс тирең арах парча, и палаларға олар тирең арах пілістер пирчелер. Тіл уйан арах пілчеткен палаларға килісче ӱгренерге хакас тілін иностранный тіл чіли. Республикада олған садтары, школалар пӱдірілчелер. Городтарда ла нимес, кічіг аалларда даа. Федеральный программалар хоостыра пар оңдай улуғ проекттерні чуртасха кирерге. Асхыста даа хаҷанох кирек наа пасталығ школа. Аймах кіні ӧсчеткенде, олғаннар даа полар. Олар законнаң кӧріл парған оңдайларда пілістер аларға киректер. Кічіг турада тізең, оларны толдырарға чылның сай аар полча.